Pahami geutanyoe nyoe teugantung ileumèe geutanyoe. Adoe apa kheun Teungku Mahmud? BG peue? Bang Mahmud. Teungku Mahmud lah nyang lôn peumulia droeneuh. Jadi, ilôn sabe lôn cerita ketika pemahaman pakon sampai 78 thon ateueh nan Indonesia nyan jiduek i Aceh deungon sistem jih. Nyoe kheun geutanyoe ureueng nanggroe penjajah lah, karena penjajah baru ikheun neokolonialisme Indonesia. Meunyoe ureueng laén kadang han jeuet kheun lagèe nyan. Han ék dipeutanggungjaweueb kadang deungon ilmiah. Lôn ék peutanggungjaweueb karena Aceh nyan saboh nanggroe, nyoe kheun wali nyan nanggroe nyang kana ikheun, established ikheun bahasa Inggris. Nanggroe seunambong, successor state. Jadi ketika geutanyoe tacerita nanggroe geutanyoe, di dalam nanggroe nyan keu na warga negara geukheun. Warga negara nyoe, warga negara Aceh. Ma meunyoe na uroe nyoe ureueng Aceh ka geutunduk dan patuh di bawah payung neokolonialisme Indonesia, nyan ka terlepas nyan sebagai bangsa Aceh, sekalipun di sinan na status sosial geukheun. Peue nyang geukheun status sosial? Predikat ikheun lam bahasa Inggris. Na di sinan teungku, na di sinan ulama, na di sinan profesor, doktor, na di sinan alim dan macam-macam. Tapeugah ju status sosial. Jadi uroe nyoe meunyoe na ureueng Aceh geuteupeue peue makna ulama, lôn peujeulaih bacut. Peue makna teungku, peue makna abua, peue makna mawa, peue makna abusyik. Nyoe harôh jeulaih ilèe. Bèk ka aneuk miet pih takheun abusyik, hana mungken kan? Sabab aneuk miet pih takheun abusyik. Nyoe beujeulaih ilèe. Mandum uroe nyoe kon beumakna, contoh meusé gampông lôn, i Meunasah meusé. Gobnyan teungku geuseumeubeuet karena gobnyan sebagai teungku imum geupajoh geumudép ngon harta wakaf Meunasah meusé. Tugaih gobnyan peue? Geupeubeuet aneuk geutanyoe. Nyoe jameun ilôn han dooh uroe nyoe. Keuba buka ka meuribèe pesantren dum ka lahé. Dan pakiban status pesantren. Peureulèe nyoe kan kajian. Kajian nyoe geutanyoe kon tapeusalah pribadi, teutapi seucara jeneral geukheun tapeugah. Lôn peugah haba hantom lôn kheun pribadi ureueng lôn. Lôn kheun kadang-kadang, meusé contoh, na organisasi sosial di Aceh nyan. Peu kheueh dalam bentuk Islami ataupun organisasi biasa, setiap organisasi nyang dimudép di bawah huköm Indonesia, berarti jih ka diakui penjajah Indonesia. Teutapi hana geusadari lé ureueng nyoe. Contoh meusé, Borjeh Sira. Sira nyan kan sayap sipil berjuang untuk Aceh. Uroe nyoe ka didaftarkan sebagai contoh nyoe. Nyoe contoh beuh. Meunyoe na ureueng Sira nyoe neumaklumi, lôn bi contoh. Sira ateueh nan organisasi. Uroe nyoe Sira keu lé ateueh nan organisasi atau LSM, tapi ateueh nan partai. Ka didaftarkan bak Kementerian Hukum dan HAM sipa-i. Deungon sendiri jih, jih hanjeuet lé dijak berjuang kemerdekaan Aceh. Karena jih ka diakui keberadaan hukum negara sipa-i. Nyan phom. Meunan cit meusé, peue tapeugah laju, lôn na lôn pernah lôn sebut HUDA meusé, Himpunan Ulama Dayah Aceh. Gobnyan terdaftar dan dilindungi dan di dalam anggota HUDA nyan na anggota geuakui NPU dan dibi gaji, geupajoh gaji lom. Jadi, tamaknai uroe nyoe karena ureueng droeneuh, nyoe bahasa lôn bahasa baru-baru that. Nyang hana ureueng peugah nyoe, hana jipeugah lé di rumoh sikula, di rumoh jak beuet, bak umum, bak warong kupi, hana soe peugah lé nyoe. Lôn tujuan aneuk muda nyoe beucarông, beutôi pisahkan toh nyang geukheun teungku, toh nyang geukheun beutôi-beutôi teungku imum meunasah, toh nyang geukheun ureueng seumeubeuet, toh nyang geukheun ulama. Bèk mandum tapeusaré mandum ulama ka iteunak ipeugah. Nyoe salah. Ilôn kon lôn teunak ulama, lôn meujak peugöt kriteria dan dong hana hak uroe nyoe jak peugah nyan. Cuma nyoe ileumèe. Karena lôn hanjeuet lôn peuduek peudong Aceh nyan, Aceh kon ata pribadi lôn, ata bersama. Watèe ta sharing lagèe nyoe, meunyoe meurasa hak neuteurimong, neubi argumen. Neulawan deungon argumen. Bèk dijak peugöt, lôn ipeuduek balang saleb, ipeugah nyoe, ipeugah jih. Nyan kan fitnah geukheun. Pakriban cara tafitnah ureueng, hana ditanyong bak lôn. Seudangkan lôn mantong lôn ucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," dan mantong lôn seumayang siuroe simalam limong watèe 17 boh rakaat. Dan lôn berjuang demi Aceh untuk tapeugisa keulai daulat Allah. Kiban cara uroe nyoe lôn ka difitnah, ipeugah lôn ka jeuet keu peundeta, keu macam-macam, nyan teuseurah bak ureueng nyan. Sabab ipeutanggong jaweueb keudroe ngon Allah. Ilôn hana lôn meudawa, lôn anggap nyan ureueng silap lah. Keupeue tak meudawa, nyan ubeut bacut that, nyan keu lôn nyan kan provokasi, peue kheun istilah jih nyan fitnah-fitnah murahan lah. Hana that jeuet keu masalah. Oi, peutanggong jaweueb ngon droe lé Allah. Jadi lôn jak peugah bak ureueng droeneuh. Nyang lôn peugah sabe perbandingan-perbandingan geukheun referensi bahasa Belanda. Bahasa Inggris keu referen. Ulama jameun, pakon takheun ulama jameun? Geupeudong prang. Contoh, mandum ulama, Teungku, jiban geukheun ulama, ureuëng peujak peurintah Allah, takot keupada Allah, geudeungoe peurintah Allah, geutaati peurintah Allah, kon geujak deungoe peurintah Pancasila, kon geujak deungoe Indonesia. Kon bacut-bacut watée na acara jak kheun lagu Indonesia Raya, Pancasila, Indonesia Tanah Airku, hana. Tapi meunyoe hana patéh neuciek acara lé, setiap acara, peu kheueh acara Islam, peu kheueh acara biasa ataupun kon Islam atau biasa atau umum, teutap nyan na acara yue kheun lagu wajéb. Mana ka jameun na tanyan? Hana, Teungku. Pajan na nyan? Sejak Soekarno icaplok Aceh, sejak Soekarno dijajah Aceh. Meunyoe meurasa droeneuh ijajah. Tapi geutanyoe ureuëng Aceh merdeka hana meurasa ijajah sabab han jipeurintah lé jih. Nyang ijajah keu lamiet-lamiet jih. Nyang deungoe peurintah-peurintah Jakarta. Khusus jih peugawai-peugawai jih, pakon jih tapeugah. Nyang lôn peugah uroe nyoe kiban nyang geukheun ulama warasatul anbiya. Geuteupeue asoe kitab, geupeujak asoe kitab, geuteupeue droe geuh nanggroe teungoh ijajah, geubela keupeuntengan nasional Aceh, keumeurdekaan Aceh, sekalipun nyan maté geuh. Ataupun peue nyang keujadian uroe nyoe ka 25 thon di Teungku Bantakiah di. Kiban nyang keujadian Teungku almarhum Al-Syahid Teungku Muhammad Dewi. Meuribée ka ulama geutanyoe nyan, Teungku Abdullah Syafi'i ulama, Isa Daud ulama. Hana geupeugah droe ulama, pakon? Karena geuh ingin geupeudong nanggroe Islam. Setiap ureuëng dipeudong nanggroe Islam, setiap ureuëng ka jeuet keu teuntra Aceh nyan ulama meunurot lôn. Pakon? Geubela keupeuntengan Islam, supaya Islam nyan jeuet tapeudong nanggroe Islam nyang meulindungi Islam. Nyang meulindungi Islam uroe nyoe kon negara Islam, tapi nanggroe sipa-i. Mungken nanggroe deungon dasar sekulerisme Pancasila nyan. Pancasila nyan kon Quran. Pancasila nyan kon kitab suci Allah nyan. Kon Zabur, kon Taurat, kon Injil nyan. Nyan karya cipta manusia geukheun. Nam ho, Teungku. Mam nyoe tapeugah na nyang teupeh. Contoh lôn peugah, na lakée ma. Ketuhanan Yang Maha Esa. Asal kata ketuhanan nyan Tuhan, keawalan, an akhiran. Berarti jamak kan? Banyaknya Tuhan menjadi satu. Berarti satu ini, Yang Maha Esa, bahasa Sanskerta Jawa kuno. Meunan jih banyaknya Tuhan menjadi satu. Ci baca Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ci baca surah Al-Ikhlas. Syirik apa hana nyan? Masa banyaknya Tuhan menjadi satu, memang Tuhan le. Man hana soe peuteupat lagée. Watée tapeuteupat lagée nyoe na ureuëng ipeugah beungéh, ikieh keunoe, ikieh keudeh. Dum surat Al-Maidah maté item kieh, nyan peurintah Allah, nyan kalam Allah. Ikieh, ipeugah na tafsir laén lom. Maka di uroe nyoe, bék peugah-peugah Aceh merdeka meunyoe trok bak tingkat Quran ka ikieh. Kalam Allah ka ikieh. Ipeugah dalil lom. Man kalau mikieh peukara, man keupeue lah peugah anggota MPU kan? Lôn kon kupajoh gaji na, bék peusala-sala MPU. Bacut, Teungku. Nyan, Teungku. Preh-preh lé, lôn hana peue, jeuet neubi argumen droeneuh. Jeuet, lôn meutarik keusimpulan uroe nyoe. Uroe nyoe bèk neukoh haba gob, Bang Mahmud. Kan tinggal lé, bacut. Uroe nyoe bansa Aceh khusus jih aneuk muda harus cerdas. Lôn pernah lôn peusampai bak rakan-rakan bahwa Teungku Agam di sinoe narasumber. Jadi, gobnyan beubaih watèe, teuma taharab geupeusingkat sagai. Jadi, bèk neukoh sigohlom geutôp mic keudroe. Meunan lakèe meu'ah, lanjut Teungku Agam. Göt, oke, bacut. Jadi keusimpulan jih adoe meutuwah, nyang lôn peumulia Teungku Mahmud, watèe neutanyong lé droeneuh wajar that. Karena peureulèe penjelasan, sehingga geutanyoe sesama aneuk bansa nyoe bèk diadu domba lé gob gara-gara geutanyoe fanatik buta. Sabab nyoe ka lheueh keujadian bak GAM, bak jaroe jih ikoh budé nyan akibat fanatik buta. Karena lôn pakon beuhe lôn kheun nyoe, karena lôn ureueng GAM. Ha, ureueng kon sombong, keupeue peugah, lôn bèk lôn peuturi droe lah, ituri ureueng. Jadi, akhé jih peue nyang teujadi uroe nyoe? Budé dikoh, teuntra dipeububar, akhé jih mamandum jabatan neugara nyang ka hana meuho lé. Jadi bèk sampai keujadian uroe nyoe, bak ulama geutanyoe bèk dipeumeu'en lé lah lé propaganda-propaganda sipa-i sampai dikuasai lé awaknyan mamandum. Maka harapan bansa Aceh uroe nyoe na bak teungku-teungku di dayah nyang beutôi-beutôi istiqamah. Nyang beutôi-beutôi gobnyan geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Hana gobnyan berpaling dari peurintah Allah. Bèk jak deungoe peurintah Jakarta. Bèk jak kali trok tiket jak u Jakarta. Makan bersama presiden, mendukung pemilu pilkada damai. Mampu hanjeuet, meunyoe jeuet berarti kan bagian daripada ureueng Indonesia. Kon lé Aceh merdeka. Maka ilôn lôn lakèe meu'ah, ateueh nan Ureuëng Aceh Merdeka mantong jeuet diskusi ngon lôn. Meunyoe droen ka neuakui ureuëng Indonesia hana lé diskusi ngon lôn. Lakée meu'ah beurayeuk adoe. Bèk treuk bèk dawa. Sabab ilôn meunyoe kon ureuëng Aceh Merdeka, hana lôn tem diskusi, kecuali jih ureuëng Aceh Merdeka. Walaupun beda pendapat, jeuet tadiskusi. Tapi meunyoe ka ureuëng Indonesia, dak tapeugah beutôi hana beutôi bak jih. Treuk dawa. Nyoe kunci bah. Lôn lakée meu'ah beurayeuk. Maka uroe nyoe harapan bangsa nyan na bak aneuk muda dan bak ulama droe teuh tanyoe. Nyang bela kepentingan negara Aceh dan kemerdekaan Aceh nyang teungoh dijajah uroe nyoe. Meunan nilai leubeh kureueng. Tetap semangat dan istiqamah.